A one game, man. Game? Yeah, a one game. So a what kinda game dat? Fi look pon naked man? Yeah, man, a mi and mi friend dem did a do it last night and mi send it gi her. So how dat game deh go now? What's up, guys? Yuh done know it's your boy Nathan. And your girl Cece. And guys, look inna di title, guys. Look inna di title, guys. Yuh go bust a loyalty test. Yeah, guys, fi our friend dem, yuh done know seh my friend dem a lion. A bare lie dem a go tell. We know dat fi sure. So, guys, yeah, dem nah, my friend dem nah let mi down. Like, comment, share, and subscribe. Turn on di post notification bell, guys, and make sure seh, guys, mi want unu make sure seh unu try fi comment first, so unu get a chance to get a shout out inna di next video weh we a go do. Yeah, guys. Yeah, guys. Yeah, so, guys, we a go just call up to our friend dem and seh, "Ray, Ray, Ray." So and so. Tell dem seh, "Yo, yeah, who yuh send da picture deh? If a yuh send dat." Yeah, guys, mi know my friend dem a go deh wid it, 100%. Yeah. 100%. So, guys, just stay tuned fi da video yah. Yeah, guys. 'Cause it a go bad. Bad. Yeah, guys. Bad. Love unu, guys. Love unu, guys. Just keep on supporting us. Smash up dat thumbs up, guys. Yeah, guys. Love unu, guys. First person who we start with? Wenny Boo. Wenika? Yeah. Dat a my friend, guys. Yuh friend a go, she a go pick up fi yuh. She not here, yeah. Wah happen? A dat mi a seh. Come on. Wenika! Wah gwaan, man? Mi call her straight. Yeah, call her straight. 1 minute, guys. We nah let unu down. Put on speaker. Looking like Yeah, guys. Yo. Wenika. Yo. Yo, a yuh send Kalisha dat? Wah? Yuh nuh remember when yuh send mi one picture, Wenika, one man and seh mi fi look pon it? What? Girl, yuh nuh remember last night when yuh seh mi fi, when yuh tell mi seh fi look pon di picture? A di naked man, look pon it, something weh it look, girl, yuh nuh remember? Yo, mi just want fi know if a yuh send her. Yuh nuh remember, girl? Wah mi do? Repeat again. Wah mi do? Mi seh mi just want fi know if a yuh send her di picture. What kind of picture? What One picture wid one man. Fi look pon it. One thick, one thick man. Thick man? Yeah. Yeah, and yuh seh mi fi look pon it, girl. A yuh send it? When Yeah, guys, mi know my Wenny Boo nah let mi down, yuh know. She pick up in a way. If you are watching this, baby, I love you so much. I know you wouldn't let me down. Yo, she pick up in a way, yuh know, seh a prank, yuh know. But Yeah. It's alright. It's alright. One that for me. It's alright. Well, mi a go call yuh now. Who mi a go call? One a yuh friend dem? Yeah, mi call Hussein. So guys, we want you to go over to Eastside Comedy, like, share, comment, Yeah, guys, and subscribe. Like, share, comment, and subscribe. Make him know seh Cece and Nathan send unu. Oswin, a yuh send Nathan one naked girl picture? Susan, a yuh send mi picture wid di girl? Stop it, mek mi hear wah him a seh, 'cause mi know seh yuh a go want him pick up fi yuh. Oswin, a yuh send him it? Nuh yuh send mi and a seh a new Cathy. Mek mi hear wah him a seh. Weh yuh want do one channel wid? Now yuh tell mi seh a new catty dis weh yuh waan do one channel wid and mi fi look how she stay. New girl and she naked? Yuh too lie, yuh too lie. Stop tell lie. Yuh too lie, yuh too lie. Him a gwaan like him nuh know. How yuh fi send him naked girl picture? And a girl weh yuh a go do couple challenge wid. RP. Alright. Alright. Yeah. Exactly. Yuh too lie. Yuh too lie. Alright. Alright. Yuh too lie. Him too lie. Him lie, man. Tease Nathan. Tease Nathan. Guys. Tease Nathan. Hear mi charge it. Big up, subscribe, guys, to Eastside Comedy. Eastside Comedy. The person yuh call, the person yuh call, mi nuh sure bout dem guys, but mi a go try dem out. Yeah. No we ain't girlfriend. Girlfriend. Yeah. Come on. Pick up your phone. Pick up your phone. She coming like her man, like phone dem nuh like pick up phone. She not online and when he can call, we soon call her. We soon talk back to him. Pick up your phone. Your friend dem a bug out. Guys, we nah get to her, we go try somebody. Try someone else. Wait, let I see up here. Who is there? Hey, mi know who fi call. Am I? My baby G nah let mi down, yuh know. My baby G nah let mi down. What? Am I nuh like tell lie? I need to talk about. Come on, man. Come, man. Come on, my baby, am I? Pick up, girl. Jaja knows. Mi a call her. Right, nobody nuh answer from WhatsApp, guys. I call her straight. WhatsApp. App. Anyway. See how it is. Yeah, guys. You have insufficient. Jesus Christ. What kind of slackness that? A disrespect, yuh know. I can't believe this. Do mi a beg yuh, answer. Try her again, try her again. Come, Amai. Answer, Amai, answer, Amai. Come, Amai, man. If yuh nuh mix up your answer long time. Answer, guys. Nah answer. Call on your friend dem answer, yeah? Dat mi a go do. Call my friend dem, yeah, man, 'cause your friend dem nuh loyal to yuh, yuh know. Team Nathan, guys, unu see dat? Friend dem a lame out already. Bag out. She coulda busy, guys, so. Friend dem a bag out already. Put it something on. Shaki, man. Shaki, yo, now man, a yuh send Fung Song one naked girl picture? Yeah. Alright. Oh, yuh fi send Nathan one naked girl picture? Di man now tell mi seh fi look how dat girl ya look. So why him a send it? Fi him coulda send somebody else it. I show you, I show him on it. Mi nuh like dat, Shaki, man. Yuh know seh mi and yuh a cousin fi do dat. Sick. A different somebody, man. Easy, no, man. Sure, mi cyaan believe seh mi cousin let mi down. Alright. Tell him delete it. Yeah, man, mi delete it, man. Move, move. Yeah, man, up. Mi seh dem lie, see? My charge dat, yuh know, yo. My charge dat, yuh know, guys. Yeah. Bad bro dem a deal wid. Mi a call one more a my friend dem, guys, 'cause CC friend dem nah carry no swing. Come. Come, Javel. Mi feel a way 'cause mi friend dem nah answer. And him still text and a talk bout him seh fi mi. Hey, guys, look at people lie so. Di man text and a seh, yo, a mi send it fi real, cuz. Yuh lie, see? What yuh mean? Mi charge it. Nah, mek yuh ting just blaze out so. Yeah, guys, go over to him Instagram. Go follow him at Shocky Man. Yeah. Yeah. Alright, dat guy, yuh call Andre. Yeah, guys. Mi nuh know how my friend dem a let mi. Yo! Yo! Andre, a yuh send Nathan one naked girl picture? Yo, nuh yuh send mi picture, dawg, and a seh, look pon a girl yah. A yuh send him one naked girl picture? Yeah, yeah, mi do it, mi do it. How yuh fi send Nathan one naked girl picture, Andre? What kinda style dat? And yuh know seh him have him woman. Mek sure seh a nuh lie yuh a tell, yuh know. Alright, dat yuh is too lie. Mi know seh a lie yuh a tell. A man send mi ting. Mi tell yuh seh a man send mi picture already and still. Move, mi nuh waan hear nothing from yuh. Alright, yuh too lie. Yuh too lie. Because mi see one naked girl picture inna yuh phone inna yuh chat and a yuh send it. And dat mi a show yuh, mi seh is mistake. Alright, alright. Everything a mistake, alright. Yeah. Unu man too lie. Can't answer yuh now, Eastside Comedy. We soon answer. I know mi can't even see yuh friend. Come a call somebody fi yuh, 'cause mi can't. Call somebody because call Bree. Mi a call her and nah get her. Credit, cut through di man and nuh reach back wid di credit yet. Guys, oh my God. Boy, mi friend dem just a let mi down. CC friend dem just a let her down time after time. Who friend yuh about time after time? Time after time. I don't really understand, but Team Nathan, guys, the election is over. Team CC, everybody, but my friend dem look like dem busy, guys. So dem busy, dem not loyal. Like dem busy. It's, am I? Yeah? A yuh send Kalisha one picture wid one naked man? No, yuh send mi, girl, and seh mi fi look Stop yuh noise, stop yuh noise. Don't tell mi nothing. A yuh send her dat? No, yuh seh mi fi look pon da man here. Yeah. Alright, mi tell yuh seh a she send mi it and seh mi fi look pon di man last night. So am I? How yuh fi a send Kalisha dat, yuh know seh a mi her man? Eh? How yuh fi a do dat? Yuh sure seh a yuh send her it? A yuh send mi it, a she send mi it, and mi tell her dat already. Wah yuh seh? A talk good a talk bout somebody, man, a mi nuh show her di pre, man. See, mi tell yuh, mi tell yuh, yuh nuh hear. Oh, oh. Mek sure, yuh know. Mi tell yuh. Yeah, man, mi sure, man. Tell yuh. Dat a my girl. Go over to her at Maya_Wandon, a dat so? Maya Wandon. Maya Wandon underscore. Go over to her and follow her, guys. Anything, guys. Alright, mi a go try link up one more. Big up yourself, baby. I wanna charge the fee. Shani. Great Shani. Yeah, guys. Big producer, yeah, Shani. Ringing. Shani. Yo, yo. A yuh send Funkster one naked girl picture? A yuh send one naked girl picture? Yo. Nuh yuh send di picture? A yuh send Nathan one naked girl picture? Alright, mi tell yuh seh a man. Naked girl picture, I want di man just a tell mi fi look pon her. Excuse me, mi nuh waan hear nothing from yuh 'cause yuh too lie. A yuh send him naked girl picture, Shani? Yeah, yeah. Yeah, man. How yuh fi do dat when yuh know seh a mi and Nathan deh? What kinda style dat? Yuh nuh rate mi? And mi think mi and yuh a so big friend. But big up yuhself. Unu is too lie, move. A man send mi, bredrin. Mi friend dem a G. So di lie dem a tell? Sure. Mi want dem tell di truth. Yo, want dem tell di truth. Yo, want dem tell di truth. Want dem tell di truth. Alright, mi a go call one a my friend dem, guys. Go over to our YouTube channel at Legacy Queen, a so? Yeah. Yeah, Legacy Queen. Like, share, comment, and subscribe. Mek sure yuh know seh CC and Nathan send unu, guys. Ringing, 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 ringing. Answer, ringing. Answer, answer. Ringing, ringing, ringing. She nuh answer. Fail, yuh done know seh when it go on to CC side, it's failure, guys. Lie. Stop tell mi fi she, 'cause yuh not getting no answer. Yuh a bad man. Me? A reality watcher. Natika. A yuh send CC one picture wid one naked man? A nuh yuh send mi girl last night and tell mi seh fi look pon da man here? Yeah. Alright, mi tell yuh seh di girl tell mi fi look pon it. Mi tell yuh. So how yuh fi a send her dat? Mi tell yuh seh it's di girl. Man, a some something we a do. What kinda something dat? A one game, man. Game? Yeah, a one game. So a what kinda game dat? Fi look pon naked man? Yeah, man, a mi and mi friend dem did a do it last night and mi send it gi her. So how dat game deh go now? Yuh nuh haffi know it clear, Nathan. Just she send mi, mi tell yuh. Yuh sure seh a yuh send her it? Yes, a mi send her, man. Mek sure, yuh know. Alright. Yes, guys. Go over to our YouTube channel at Legacy Queen. Like, share, comment, and subscribe. People lie, yuh know, man. Dem lie bad. Dem lie yuh far. Dem lie bad. Nobody nah seh no, yuh know. Everybody a seh, yeah. Yeah, a mi send her. Yeah, a mi send it. Dem lie, yuh see. Who is this? Shanice? Yes. Mi go call Shanice. So, any. Bad twin dem, yuh know dem hothead twin ya from Artiste, don't ramp. Not a lie. So, Jaja. Jaja. Guys, look like. Mi a try back Javel. Look like. Mi a try one more somebody. One more somebody, guys. One more and friend dem, guys. Yo! Javel! A yuh send Nathan one naked girl picture? No, yuh send mi picture, dog. A yuh send Nathan one naked girl picture? A nuh yuh send mi picture wid di naked girl and a seh, yo, mi fi look pon her. So how yuh fi send girl, how yuh fi send Nathan naked girl picture, Javel, and yuh know seh a mi and him deh? What kinda style dat? A mi think mi and yuh did a big, big friend. Di man just a tell mi fi look pon it, man. But him nuh fi tell yuh seh fi look pon girl, him How yuh mean? Di man waan know my opinion too. Mi nuh like dat. Hey. Bwoy. Alright, yuh is too lie. Yuh see unu Jamaican man, unu lie. Unu too lie. It's alright. A my girl and a fi man, bredda. Don't worry about it. It's alright, Javel. It's alright. Mi tell her seh a your girl, and yuh just waan know weh mi think bout her. It's too lie. Jaja youth, mi a tell yuh, she nuh even believe mi, bredda. No, man, it's too lie. Unu Jamaican man too lie. So yeah, guys, that's the end of the video. Please remember to like, share, comment, and subscribe. Yeah, guys, 'cause my friend dem danger, dem lie. Yo, lie deh. My friend dem lie yuh pitch, guys. So my friend dem nuh true, my friend dem A war really gwaan. Mi nuh know, guys. If yuh enjoy di video, like. Give this a thumbs up. Yeah. Comment. Turn on your post notification bell so whenever we post a video, alright, you will be notified. Mi want unu fi comment, yuh see if fi friend dem real. Comment Team CC. If my friend dem real, loyal. And which one a more loyal? Who have di more loyal friends dem? She or me? Yuh see mi? So guys, until next time, stay tuned. Oh. Peace.